Faafetai la outou pule lea nei ma atunuu e mamao. O ai ea le tagata ua outou manatu mai ai? Na o lau tatalo, tatala e le Atua faamalama ana faamanuiaga mo outou uma. Lou tuagane o lou Rock o Fuimaono Leiataoa le Sa, Junior ma uso ma tuafafine, Seiuli Elisara ma aiga pele, ia aemaise le tama o le aiga, Aumua Fesolai Clark Peteru ma le fanau, Tuitoga Palataau Miracle Cracky Lage ma Tusitala. Faafetai i le Atua i lo outou faalototele. Ona oo mai lea i le tagata sa ia taumafaia mai lenei faamoemoe. Afio i le lagi o ia ua mau atu, ua uma foi feau, si ou tama. Papa, this is for you. Honorable Laau Peniamina Leavai faafetai. Give Mom a hug for me, aemaise Uncle Misa ma Aunty Lauao, lau Afioga Fofoga Fetalai, Afioga i le Sui Palemia, Kapeneta, Minisita Lagolago, aemaise le mamalu o le Itu Agai, mamalu o le Maota nei o e uma ua aofia, tainane le faafofoga mai a tatou atunuu. Ulufia le Agaga Paia lau usugafono i lenei aso. Faafuluina mai le lagi le tofa paia ma le faautaga fetuutuunai aua se manuia o Samoa mo a taeao. Lafo i nuu aina, nuu le aina se lape o le faamatalaga a le sui faatauvaa o Falealupo. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai, faafetai le saunoa faatamalii i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia o lea ua faafofoga le Maota aemaise o le tapuaiga mamalu a le itumalo, malo faafetai malo tapena. Ua na o se fautuaga lava a le Nofoa, e manatu le Nofoa na te le ulutoina le tofa i a outou afioga i sui usufono mamalu, ae o lo o tuuavanoa atu lava i le umi o a outou saunoaga ona o le tele o saunoaga o saunoaga faataupou. Peitai na ona soso atu lava i a outou afioga ona o le taimi ua taoto mo le tatou galuega atoa lenei, ua na o le 6 aso e talanoa ai le Tala o le Tupe lenei, ona o lo o folau le tatou Malo ma le faagaoiga o tulaga tau faalavelave tutupu faafuasei i le taimi nei. E ui o lea, taoto atu la outou tofa faatamalii. Ia, o lo o avanoa pea lava le Maota i se saunoaga a nisi o sui usufono e uiga i le tatou Tala Faatatau o le Tupe 2025/2026. Ia, e matau atu le Nofoa pei ua faatutugata le Maota. Ia, o lea ua maua atu le sui usufono mo Vaimauga 3, o le sui usufono mo Sagaga 4. Sorry, faasao atu le sui usufono mo Sagaga 4, lea ua foi mai lou sa, ia ua avanoa le Maota mo lau saunoaga. O le tama na solisoli le alofi i Vaifou ma faaifo le vao i Pousea, aua le tootooalii ma le paia o le aiga Salevalasi. Na usu mai le sealuma o le pae ma le auli o le laoa i Fagaapiapi ma le matua igoa. Tuufaatasi o la loto e ofo atu lo la soifua mo le galuega a le Atua seia oo ina penisione ma malolo. Talofa ua tofafa mai tiasa, ae le galo lo la fitaituga i taeao faapenei. A pelu ma fua o le levaga, fua o le malo le levaga, e manatua oulua i lenei aso. Ou te le masalosalo i la oulua tapuaiga a o alofaiva le faatauvaa. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o lenei avanoa faaauro ua aumai se i faaleo ai se finagalo o si ou itumalo o Sagaga 4 e ala atu i lenei lauga mua. A o faafofoga le Maota o Samoa, o o maimoa faafofoga mai. Ou te muai faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia maualuga ua malu tauee ma malu tautupu i le Maota nei. O le Maota lava i Tiafau o le motu tauave aua upufai o le Malo o Samoa. Talofa, talofa, talofa lava. Ou te manatu o lea ua maea ona e fusifusi lapalapa o Malo ma momoli Fogaa na musamusa ai le Sagalala. Ua maea foi ona faamua le viiga ma le faafetai i le Atua Tolutasi Paia o lo o faavae ai si o tatou Malo, aua o Lona lava alofa mutimutivale ma Lona agalelei o lea ua tini paʻō ai le utu e pei o le faivaivai. Ua tatou fesilafai ai i le magafetau e pei o le upu ia Leutogi Tapaatea. Ua tatou tofutofuola ai i Lona agalelei e pei o le tala i le vai o Aiga ma Luatua. Ae tatou inu malie le tufumalele i faamanuiaga a le Atua e pei o le vai nai le siu o le fanua o le Tuamasaga. O le tala e fai ia Paiatea ma Paialala, fai mai ua togo lelei malama ina ua fotu pule faiva o tama, ina ua ola le malaga. Ia tumau pea i le Atua lona viiga e amata atu nei seia oo i le faavavau. O Samoa ua uma ona tofi, e afua mai le tolotolo i Saua seia paia le fafa o Saualii, i ona pa sopoia ma lona faavae tumau, o ona tia vavau ma le faavae o upu popo, o le faavae o upu taotooto, o le faavae o upu tuugutu ma tuutaliga, o le faavae o measina sa afifi ma tauimalu e le aupuputoa ma le aufaitaulaulu o le atunuu. O mea ia sa teufatu i aai o finagalo, sa matemate i ai Samoa, ae ulumea fatufala i le aufaitofa ma le aufaiuta lenei ua folasia i malae. Malo mau ia le igoa ipu a Nafanua, ae tafaitoa outou mamalu ma outou paia taulagi. Taalele ia outou tupua sa, o tupua tausi, o tupua tumau, a o lenei ua malamagia i tumutumu pupula i tupu ma tama a aiga o Samoa faapea fetu aoina o aiga. Le mamalu i tootoo o le aava, o tootoo o le manino, o tootoo o faleupolu o papa, o faleupolu o tofiga, ae tainane faleupolu o foe ma le tapuaiga a Samoa ua potopoto. O lea ua faiumu titiu faiva o le apaga ina ua toa le ulula i le sa o le Sagalala ina ua alii le matagi. Ona ou faapito fua lea i le moana aua lau faausugaseu, fai mai o manu o le tuasivi e fagota i taifanua, lea ua fetaui ulumanu e pei o le tala i le lagi i Malofie, ua tuti atu, tu atu tonu le lupe a le tamaloa. O i ai le taofi, ae ou te le i laasia mauga ma ou faasau i atululuga, pe ou te laasia foi le paepaevalu o le maota o le Tuimanua e pei o le tala i le papa o Fialogo, ou te matuai tapui lava le tapu a Tupou le sava e pei o le tala i le aloalii aua le taotolima a Galumalemana. Ma ou faapoipoi lilia faatuvanu aua e faigata lou solituina o le paia ma le mamalu maualuga ua malutauee ma malutautupu i le Maota nei. Tulouna Tiafau o le maota tauave o le malae o le faautugatagi a Samoa, o le malae e lipoi ai upufai o faigamalo tutoatasi o Samoa. Ou te faatulou atu aua le afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa. Faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Palemia ma Afioga i Sui Palemia. Faatulou atu i le afio ai o a outou Afioga i Tamaitai ma Alii Minisita, Minisita Lagolago o le Kapeneta, faapea le paia maualuga o lena itu o le Maota i le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ou te faatulou atu foi i lea itu o le Maota i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga i le Sui Taitai ma le mamalu o le nofoa sui usufono a lenei Itu Agai o lo o agaia le Faigamalo, le itu o lo o puipuia aia tatau a tagata, le HRPP. Ou te faatulou foi i le afio mai o lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu maualuga o sui toatasi o le Maota. O i tatou lava o lupe faalele o itumalo faapalota e 51 aua le Palemene o Samoa ma ona upufai. Tulouna le susu, tulouna le susu o lau Susuga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, faapea lau Susuga i le Satini o le Maota. Ou te faatulou foi i le Ofisa o le Fono Aoao Faitulafono, le paia maualuga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo o Samoa. Tulou, tulou, tulouna lava. Ou te faatulou atu foi i le faafofoga tapuai mai a le Afioga i Le Ao Mamalu o si o tatou Malo Tutoatasi, lau Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano